Chirikangjang ahavar along than thili ase karklipon. Phuloni MAC constituency keparlo Chirikangjang ahavar kaparlo Rongthom Sar Teron arong, John Rongpi arong lapente Bura Sing Teron arong atum chelangpetsi Thangthang niphai 1 arni adap porphai 8 apor malom pen than thili arnam arni mate Chirikangjang ahavar kephopon athan inglong parpan aphan volo vosang pen tokjirponlo. Arnam arni mate methang ahavar athan thili chepameponlo. Havar arat atum ningkan isi angbong kachoklem kachodam meji aphan lapen havar arat atum okpran mesen pen rengdok rengni pen kedodun longji aphansi labangso ase arkliponlo. Bangso ase karklipon mate kethok kejirpon kurusar lake Khorsing Teron mate Sar Teron arong asar lapente alanglilong kacherap chetodun John Rongpi arong asar Tensing Rongpi lapente Bura Sing Teron arong asar Rotneswar Teron atum henlo. Pini kurusar pen nangkepachinidun atengke bangso ase karkli me-et mephun lapente bangso ase mate athan aphan karkli nangkok atheke nelitum la Rongthom mate Chirikangjang ahavar along kedo prong atum inglong parpan aphansi chikilo. Lasi rong robarlo keme-et mephunji aphan pen anpartame keso ke-one lapen choklem chodam amo sitame kaike amino ahor nangkebi pajirdunver nangpu aphansi karkliponlo puta kurusar atum pen nangpachinidun. Adunthu Karbi ningkan kimi arni sitame pachitonpon pen ason ason akepathu pen danglok kaprek kaprek asai sitame Chirikangjang Unity Association amaiphu Turun Singnar lapen kongchunbang Raju Teron atum jalenponsi rong robar arat atum pen chethan chepare mate chethan chemun amei sitame padoponlo. Lapente bangso ningkan kimi katalonpon ahut Chirikangjang Unity Association alama sitame rat sai klembangpi mate Howraghat LAC MLA ahem asor Sabina Teronpi pensi pangjarpon pensi mei pangchingponsi ingsamjin pen pachunponlo. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News. Jai Jeprang, Karbi Anglong Live lapen Karbi Daily News kelang arat do-an aphanta suri suri Karbi ningkan kimi akardom pajir-iklo. Si nelitum pining pini arni la Karbi ningkan kimi laso katalondun along nelitum la kechunpon angthek kachetheklong abangke lalo la nelitum Chirikangjang Unity Association mate youth ahin pen sitame lama mate la flag abang nelitum hosting ponlonglo. Lasi la nelitum Rongthom arong asar aphan sitame kachikimo sitame padoponlo. Lapen nelitum pini kachopha alohi sarpi alangli Sabina Teronpi sitame vang pen nangchetongdun. Lasi alangliphan ta nelitum mesen pen chethandunlo, chemumdunlo, bidaidunlonglo. Lasi nelitum ining klarsap pen choro pajir-iklo alangliphan ta. Lasi pini nelitum ladak sai abang keklempon nang ta dolang, la sports amutha ta padoji, la osomar kebi kethe aphan lapen dance competition sitame piningve cultural night ahisap nelitum padoponji. Laso a dance along nelitum kadokave bangphu bangphi baklimso aklim bangpha atum aphan sitame nangchepatedunji aphan ta nelitum pachinipon tanglo aphrang pensi. Lasi pining le laso alun-kan amalin abang ta nelitum padopon thuji aphansi bor-iponlo. Aphrangsi la neli lam than theng ako la Karbi Anglong Live lapen la Karbi Daily News kelang arat atum aphan neli kardom parji, ningkan kimi kardom parjilo, kardom. Lalo pini nelitum dak Chirikangjang mate Chirikangjang Unity Association pen pini arni jo la Karbi ningkan kimi ketalondun, lake lalo nelitum la Chirikangjang Unity Association pen pangchengponsi la rong rup mate la nelitum Chirikangjang along Rongthom arat do-an chingvaisi nelitum talondun nang pusi chingvailo lapen pini arni an ke penan kechun angdeng ketheklonglo. Mate non penan angdeng kechunpon dolo. La non ke ako keklempon dolang. Lasi nelitum non la penang pen pangchengponlo, lasi moning pen mate aningkanvang ta la Rongker ason thaksi nelitum la biponverpo pusi nelitum penang aningkan pen hokponlo mate committee ta sengpon-iklo. Lasi non nelitum ladak ahok tema tame pini ningkan kimi talon pini tarik 1 pulo. Lasi nelitum non inglong parpan athan inglong parpan amen dei. Lasi inglong parpan lo, ante isi ke Lokhi archo ponlo. Ante itum Rongthom arat mane, Rongthom mane isi Sir Teron lo. Ako isi abangke erong abangke Buraso Teron arong lo. Pen erong abangke John Rongpi arong. Lasi Rongthom. Rongthom pen Chiri Kangjang ke dak ahavar chingrumpet pen. Lasi isi ningkan kimi bang atum atum thak itum ta talon ponnang pen archo ponnang. Lasi pini dak kachetongji atum ta bang vangbomlo pusi. Lasi lahei anta vang ong me-ong la ning arong lahenlo, non itum ta chetong non mithu sano arnam si kapangrumlo. O labang ke nelitum la anike-ong ako pen nelitum dak Rongthom pen sitame ma la ilen ke la Inglong Parpan pu athan aphansi nelitum kaita chardom chardi ponbomlo, chepame ponbomlo. Lasi non pini laso katalon along ta nelitum ningkan kimi, Karbi ningkan kimi pu katalon. Laso along sitame pini tarik 1 lo. Lasi nelitum Karbi aron ateng pen ningkan kimi pu non Thangthang achiklo. Lasi 1 tarik, tarik 1 lo. Lasi nelitum la than thili ta chepame pon labang ke aphrang nelitum dak kedo pen ta la Inglong Parpan aphansi nelitum ning chethe pon athan lo. Lasi nelitum laphansi chardom chardilo. Lapente laso alogot hala chotiki chophejo bene aphan sitame nelitum la Lokhi laso arnam aphan abangsi nelitum non pini dak chethok chejir ponlo, chardom chardi ponlo. Lasi vumut vukan abang sitame hingno o-e, hala eson abang ke keparvi, pen de la eson abang ta keparvi ason he seta kechenap chedip abang ke ave. Lasi nelitum tame ningje thelo la Rongthom asar atum nelitum la chirung chirek do-an sitame pinkan sitame la kedamtang aningkan sonthot chotiki meji, chonghoi meji, lapen chokhi chokhan meji, okpran tame meji pusi neli arnam along tame ning chethe pon dolo.